Kâo bơni abih bang met wa ayŏng adơi, mơnit anai kơmơi hmâo tơbiă ră pơngao hăng tơlơi ruă ruih kơ tơlơi hơdip kơ čar Thái, ta ƀuh lĕ ñu pha ria. Anŭn yơh tui kâo dŏ lăm čar Việt Nam dih anŭn, 2015. Kâo lăng báo chí Việt Nam kơ ñu pơdah ñu lĕ anŭn, dŏ 20 năm dơ̆ng ñu lĕ. 2002 anai. Lĕ 17, 16 năm ñu lĕ. Lĕ dơ̆ng Việt Nam či kiaŏ hmâo tui hăng čar Thái dih yơh. Yua hơget čar Thái dih ta ƀuh kơ ñu čar Thái dih ih ƀuh. Abih bang dram gơnam, lĕ kyâo pơtâo kơ ñu. Ƀơi anih ñu pha prai kơ ñu prai. Ƀơi anih hmâo prai prai ôh. Ñu iâu anŭn khu bảo tồn. Samơ̆ tui Việt Nam hă anai anŭn hmâo mơ̆ anih khu bảo tồn ñu met wa. Anŭn ta tự đặt câu hỏi lŏn čar Việt Nam kơ ñu hiăp kơ ñu pơblŏr kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô đuč. Hă anai lĕ ñu lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ană Việt Nam ta lĕ mơnuih lŏn čar tăp ngư nhất ñu hă anai ủng hộ Tây Nguyên nhất ñu tăm lĕ ñu lĕ ñu hàng đầu phát triển kinh tế. Lĕ dơ̆ng hăng tơlơi đĭ pơyar mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. 2020, 2021 anai lĕ ñu lĕ lŏn čar ƀing anih, tui anih huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai lĕ ñu lĕ ƀu hmâo tơlơi kơnăp, ƀu hmâo rin ƀun, sang ƀu hmâo mŭt ƀă tơ tah. Sang hơdai, sang sai soh, sang cao cấp soh ñu lĕ. Hă anai nhà nước ñu lĕ đầu tư brơi trợ cấp ñu lĕ. Anai truh 2022, 2021 anai lĕ, 2021, 2022 ayŏng adơi. Brơi ih lăng. Ih pơyên kơ lĕ dŏ ñu họp, dŏ ñu črông sai báo chí anŭn. Ih ƀuh yơh. Dŏ ñu hyu truyền truyền kơ ană ƀôn sang. Ƀuh ƀuh. Yuan pia anŭn càng ngày càng tụt xuống yơh, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta hă anai abih bang. Tơm ană biă anai lĕ, tơkeng rĕ hă anai lĕ, tơbiă rĕ anai ƀu hmâo sang dŏ, ƀu hmâo lŏn ngă, đa hyu mă bruă plơi dih, đa mă kơ dih, đa djai tơlơi tlâo, đa djai pơ čar arăng, ƀuh yơh. Đa lui sang anŏ, đa lui rơkơi, đa lui bơnai, ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, ƀơi đĭ pơyar anai. Lŏn pơ čư̆. Lŏn sang ih sĭ lĕ. Tơ lŏn čư̆ ñu sĭ lĕ, tơ ih hmâo lŏn ngă, tâo ih ñu sĭ ƀơ̆ng lĕ mơ̆. Kyâo ih djai lĕ kha kyâo hă anai. Hă anai kha kyâo anŭn, hlâo dih anŭn Hoàng Anh mă pơtâo krin anŭn kơ. Ñu iâu đa anŭn granit anŭn. Pơtâo kô̆. Ñu mă abih lĕ, hmâo ană ƀôn sang ƀu thâo anŭn ngă anŭn sĭ abih. Pơ kyâo dơ̆ng, mơ̆ng blung ñu trŭn tai ñu pha kyâo hlâo, kiăng pha kyâo abih kyâo anŭn lĕ. Ñu mă pơtâo. Hă anai pơtâo abih lĕ ayŏng adơi ah. Hơget ñu mă anai. Ñu brơi kơ ană ƀôn sang ta hyu tơlơi ñu iâu anŭn đa mâo. Tui hă anai ih lăng yơh. Gah anih tỉnh Gia Lai, huyện Phú Thiện hă anai lu kwar pơkŏn. Hyu kơ ană ƀôn sang ta hyu tơlơi yơh, đa djai tơ jăn pô yơh. Đa brăm pă tơkai tơngan, đa tơngan, đa tơ̆i tơngan, đa anŭn yơh tơlơi pơtâo mơ̆ng glai, sĭ ƀơ̆ng. Kiăng sĭ pơtâo kha kyâo mă mơ̆, lĕ tơ̆ng pơtâo ñu mă mơ̆, kơ̆t ñu mă pơtâo ñu iâu ta anŭn, đa anŭn, ƀun kañ mơ̆ mơ̆, pơtâo pă kiăng anŭn. Năm kiăng pă kiăng sĭ mơ̆. Lĕ tơ̆ng pơtâo mơ̆ng anŭn ñu iâu anŭn hmâo sañ anŭn tah pơgŭ teng, tah pơgŭ anŭn ñu sĭ mơ̆ anai. Ih ƀuh yơh. Tơlơi ngă tơ ñu anŭn. Tơlơi anŭn lĕ ñu ngă anŭn lĕ ñu abih bang hơdră kơ Trung Quốc sel đuč. Trung Quốc lŏn ala ñu mă pha ôh met wa. Kơnơ̆ng ñu prai Việt Nam ih ƀuh. Ih lăng Việt Nam hlâo dih hă anai hiư̆m pă Việt Nam hă anai. Việt Nam hă anai lĕ luh tơ ñu. Ñu pia anŭn thuốc mã chuột ñu iâu. Ñu sĭ anŭn. Kiăng brơi tơkuih ƀơ̆ng dai tơkuih pha pơtê. Hă anai pha kơ ñu dơ̆ng ñu plĕ dŏ. Sĭ Việt Nam hă anai lŏn čar hă anai kơdơ̆ng. Ñu blơi boh bao. Ñu iâu ŏk ƀi wang anŭn. Tuh ŏk ƀi wang ta ih rah pơtê kơ ñu ƀơ̆ng abih. Yua anŭn hơdră kơ đe tơlơi anai kơmơi kiăng ruă ruê đĭ kơ ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen thâo klă met wa. Anŭn mơi dŏ anih čar taih anŭn mơi ƀuh lu lu mơta. Kơnơ̆ng kơna kơ ƀing Yuan kơnơ̆ng ñu tlưh ñu pô đĭ yơh. Ñu hmâo pơtrin sa mơta lĕ kơ. Ană biă ñu pô kăn hmâo tơlơi hrăm lĕ. Yua kơ lĕ, ană ñu biă ñu hmâo pô hrăm, ană biă ñu pô čô čĕ ñu iâu anŭn, ƀu djơ̆ ta ča truyền kơ nội lĕ. Ñu lĕ, ƀing lĕ yơh. Ƀu hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn ră anai ƀai jĕ kơ ană ƀôn sang ta. Ta ƀu hmâo tơlơi hơdip tơ ñu, ñu hăng ta lĕ ñu pha ria. Ta lĕ ƀu djơ̆ ană biă ñu, ƀu djơ̆ kơnung djuai ñu ôh, tơlơi hiăp ta pha, boh hră ta pha mơ̆n. Ih brơi Yuan ñu thâo đŏk pơhiăp ih. Yuan thâo đŏk pơhiăp ih ôh. Ih kơnơ̆ng thâo tơlơi pơhiăp ih. Anŭn tơ̆ng brơi kâo hmâo bưp sa gŏp kâo anai. Ñu lĕ ƀuh ayŏng kâo dŏ ngă ih dŏ sang krư̆ anŭn kâo thâo tơlơi ih ayŏng ñu lĕ. Ih ƀuh ñu lĕ. Kâo thâo tơlơi ih, ih hiăp kâo thâo yơh. Hơnai ataih lĕ dua ta anŭn krah mă 2 thŭn đôč ataih ta ayŏng ah. Ƀing Yuan dŏ sang krư̆ hrŏm ƀing mơi. Ñu mơnuih Nghệ An dih ñu. Anai kâo lĕ ƀu tơi. Kâo lĕ, dua ta lĕ ayŏng adơi mơ̆ kâo lĕ kơ ñu. Pơ kâo ƀu thâo wơr ôh kâo lĕ ih. Ih ƀuh, ñu thâo lĕ kơ lĕ kâo, ñu Yuan pia chất vấn. Ƀuh, ƀơi anŭn anai ta ƀuh. Krŭ, tơ̆ng krŭ ih anŭn. Ñu chống cộng sản mơ̆, kâo chống cộng sản mơ̆. Samơ̆ rai pơ Thái anai, ăt bưp hrăm mơ̆. Ñu đuaĭ pơ Thái, kâo đuaĭ pơ Thái mơ̆. Anŭn ñu kiăng mơgôp, hăng ta anŭn mơgôp yơh, samơ̆ anŭn hiư̆m pă lĕ. Ñu tơlơi ta lĕ ñu ƀu thâo ôh. Ta khă dah ih nao pơ Mi kăn wơr mơ̆ tơlơi ñu. Ƀuh yơh. Tơlơi ta ta kăn wơr, tơlơi ñu ñu ta kăn wơr mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ ñu lĕ. Ñu wơr hĭ tơlơi ta ƀu thâo tơlơi ta ôh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh ñu hăng ta ñu phara anŭn ñu ƀu wơr ta hăng ñu. Jrai ta Jrai čĭ sa, pơ ñu lĕ. Ƀu đồng nao hăng ta ôh. Anŭn ñu lĕ 54 dân tộc anh em ñu lĕ. Ti hmâo anh em. Yuan mă, Yuan lĕ Yuan, Jrai Jrai. Đê, Jrai Bahnar, ta sa đôč. Pơ ƀơi tơ ñu. Boh hră ta ñu kăn thâo đŏk, tơlơi pơhiăp ta ñu kăn thâo lơi. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang lŏn ala ta hơnai lĕ mơ̆ lŏn tơpơngư ta anai hơnai ñu. Kiăng lợi dụng ta rĭm rĭm mông. Anŭn đa lĕ ƀuh ih juăt hăng Yuan, ih juăt hiăp pô dih pô anai kăn Yuan pơdjai ih ngă čơnao. Tơlơi pơdjai abih bang bruă. Yua kơ ta ƀu thâo huĭ, mrô sa, ta hmâo ih dih. Mrô dua ta thâo krăn kơ bruă ta ngă. Kơ lĕ ih thâo krăn bruă ih ngă. Ƀu djơ̆ ih nao rŏng mơñum čơnao ih pô ôh. Tơdah ñu ngă čơnao ih mơ̆ng tlôn, ƀôdah ñu pơdjai ih anŭn ñu soh. Ñu sĭ tŭ nao hăng tơlơi phat kơđi. Sa ta ƀu thâo krăn kơ ñu ngă kơ ta anŭn, ih ngă anŭn ih mơñum, ƀôdah ih ƀơ̆ng, ih djai anŭn, ih čơnao plei hiam. Mơ̆ tŭ ih thâo ngă mă ih pô, ih mă thŏng ih tlŏ mă ih pô, ih rôt tơkuai ih pô, ih ngă ih pơdjai ih pô, ih jing sa čô mơnuih soh, ih dih ñu čơnao mơ̆ng hlung tơlăm. Ih dih phat prai. Yua anŭn yơh tơ. Yua anŭn kâo kĭt kâo ngă bruă lŏn ala anŭn kâo pơdah čang čê kâo. Ih kơ mơ̆ huĭ samơ̆ ta kơ tơ. Yua kơ kâo mơ̆ huĭ lĕ. Yua kơ thâo kră klă. Ơi Adai hmâo sĭt. Lŏn ala hmâo sĭt. Ană mơnuih hmâo sĭt. Plei pla hmâo sĭt. Yua anŭn kâo mơ̆ huĭ samơ̆ ta yơh tơ mĭt wa. Yua anŭn pă kâo nao pă kâo dŏ. Anŭn arăng lĕ ƀuh mă lư kơ arăng rơmă pơdjai ih lah. Kâo lĕ ñu pơdjai, dah ñu mă, kâo lĕ dah ñu mă kâo, asơi mơ̆ ñu čem, dah ñu kiăng dŏ rông kâo. Dah ñu ƀu kiăng rông ñu pơdjai kâo, tơdơi ñu djai mơ̆ kơ. Ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip anŭn, ñu yua hlŏng lar ƀơi lŏn ala anai. Kơnơ̆ng Ơi Adai yơh hơdip hlŏng lar. Kâo thâo Ơi Adai hmâo sĭt. Ơi Adai hơdip ƀu djơ̆ Ơi Adai djai ôh. Tơdah Ơi Adai djai kâo djai tui. Samơ̆ Ơi Adai ta dŏ hơdip anai, hiư̆m ta thâo djai lĕ. Klĭ kliăng ta anai djai, dah kơtăk ta anai djai, djai lŏn ala. Dah ta đuaĭ pơ ia ta yơh. Klĭ kliăng ta đuaĭ pơ lŏn. Bơngăt ta nao pơ Ơi Adai yơh. Tui anŭn. Ƀing thâo krăn Ơi Adai sĭt ñu hmâo huĭ tơlơi djai ôh yơh tơ. Tơdah lĕ ƀuh kâo huĭ arăng krư̆, arăng krư̆ laih. Tơdah lĕ ƀuh kâo huĭ arăng taih čăm lĕ kâo dah, arăng taih čăm yơh. Tơdah kâo huĭ kơnap lĕ kâo dah, ta tơnap laih mĭt wa, yơh tơ. Brơi ih ƀuh anŭn, ta tơnap laih. Yua kơ tơnap, ih đuaĭ čar Mi anai, đuaĭ čar Prăng anai ƀu yơh. Dŏ lŏn čar Việt Nam sa mơi sa huă ñăm ƀơ̆ng anai, đom nư Yuan anai, ƀu yơh. Đuaĭ pơ Kur, đuaĭ Kampuchia. Đuaĭ pơ Thái, lu čar đuaĭ. Kơpin ih tơnap, ih tơnap yơh. Đa ƀuh kâo anai khĭn pơdah ƀô̆ kâo anai kâo huĭ lăng hil. Sa dua kâo huĭ kâo klĕ anŭn. Kâo huĭ arăng ngă kơ kâo. Tơlơi anai yơh, mĭt wa, ơ mĭt wa. Tơlơi ta huĭ anŭn, ƀu hmâo phara lĕ, đaŏ Ơi Adai, tơlơi đaŏ, đaŏ đing yơh. Ơi Adai thâo hmâo sĭt, thâo mơdă. Lŏn čar thâo tui, thâo mơdă. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng prai ih pô đôč, dah ih huĭ hĭ djai mơ̆. Dah ih kơtang hĭ djai mơ̆. Anŭn, tơlơi đe ñu lĕ, nao djai hrŏk, dŏ djai suai. Ih nao hĭ djai hrŏk mơ̆. Pơ ih dŏ lĕ djai suai. Ih nao. Ai ih nao hĭ, kơm djai hrŏk, kơm tlaih hĭ. Hrŏk hăng suai ñu phara hŏ. Hrŏk lĕ gah Jrai mơ̆ lĕ hrŏk anŭn, hrŏk ñu anŭn đôč, suai lĕ ñu prŏng. Hrŏk dưi ih kơl, pơ suai ih thâo kơl dah. Kơnơ̆ng ñu lĕ mơ̆ng hlung tơlam ñu lĕ yơh. Anŭn yơh mĭt wa kơ tơlơi mơi ruă ruê anai, hăng tơlơi tlaih čun. Kâo tơbiă pơ rơngiao hrơi anai lĕ, jing hmâo tơbiă pơtač hmâo tơui, mơak biă angin čar Thái anai lĕ dŏ pơ sang ôh, năm ôh mĭt wa, biă biă mă. Anŭn hrơi tơm brơi kâo hmâo đuaĭ hyu nao črông sai kơ anih Bangkok, kơ tơlơi ruă ruê, tơlơi ia drao, lu yơh čar pơkŏn. Yua anŭn, tơlơi ruă ruê lĕ, kơt lĕ arăng lĕ, ta ruă ruê, ta nao tôm klôm kah ta thâo. Mơi lĕ jing mơnuih tị nạn. Kiăng tị nạn bruă kơt ñu dưi ngă mơnuih tị nạn. Anŭn arăng tơña Yuan pia đặt câu hỏi. Tị nạn lĕ lu mơnuih kŏn tơm kiăng djru. Arăng djru lĕ ta lĕ, kơt ta kiăng ngă dong. Ta khŏm hmâo gum gôp yơh. Pơ kiăng mă mơ̆ng tơlơi gum gôp pă ih nao. Mă gum gôp. Ih thâo pơdah grup tơpul ih. Arăng kiăng đuaĭ tlaih mơ̆ng anai. Ƀu djơ̆ arăng čơrah mă ha čô ƀôdah dua čô. Tơlơi gum gôp ƀu hmâo, kah phung dih kah phung anai. Tơlơi gum gôp ñu khŏm tuñ abih bang mơnuih mơ̆ng tơña Dega ta dŏ anih ta lăn. Yua anŭn mơi nao tơm brơi ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai kâo ruai tơlơi čun sĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang anŭn, mơi lĕ jing kâo lĕ jing pô mơdah tơlơi asăp rŭng blŭ lŏ ruai kơ Dega News. Laih dơ̆ng thâo kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo ƀuh klă thâo pơmĭn ta hmâo kah pô dih. Ƀu hmâo phân biệt pô Yuan lĕ phân biệt pô dih pô dih ôh, yua dah ta hăng tơlơi tơnap sel. Ta lĕ huĭ kơ djai, ta djai laih. Ta huĭ kơ tơnap, tơnap laih. Ta huĭ kơ djai, huĭ kơ krư̆, ta krư̆ laih. Tui ayŏng adơi mơi dŏ pơ Thái anai thâo laih. Đưm đă ta hlâo dih krư̆ mơ̆ng Việt Nam, sang krư̆ yơh. Dŏ pơ Thái anai mĭn ai ñu, hmâo sang krư̆ ta anai ñu mĭn yơh. Ta mĭn ta tlaih yơh, pơ Việt Nam hmâo krư̆ ta ta. Hiư̆m pă lĕ rai pơ Thái ta dŏ, Thái dŏ mă krư̆ dơ̆ng mơ̆n. Ôi yơh mĕt wa. Anai ta ƀuh. Dŏ krư̆ dơ̆ng, huĭ dơ̆ng mơ̆n, ăt dŏ krư̆ dơ̆ng mơ̆n. Yua hơget lĕ? Yua pran jua ta đing, tơdah ih hmâo đing, wơ̆t khă dah ñu krư̆ ih mơak mơ̆n. Ih krư̆ yua hăng bruă ngă, ƀu djơ̆ ih krư̆ yua, ñu krư̆ ih yua tơlơi dŏp ôh. Yua anŭn ƀing pô čar Thái ñu krư̆ ih ñu soh. Ñu soh tơlơi phiăn ñu ƀuăn krŏng arăng. Ñu soh tơlơi phiăn kơ ñu pô. Tui kơ pô anŭn, anŭn pô ñu arăng đuaĭ kơdŏp sang ta anŭn. Ta huĭ arăng krư̆, ta đuaĭ arăng đuaĭ pơ ta anai yơh. Sang ta anŭn mă gơ̆ dơ̆ng, mơ̆n krư̆ gơ̆ dơ̆ng anŭn. Ta mơak pran jua ta, ƀu mơak. Anŭn hă anai arăng Yuan pia anŭn. Dŏ ân hận biă, čar Thái hă anai ñu dŏ rơngot. Anŭn ñu ƀuh ană ƀôn sang ta ñu khăp pap hă anai. Anŭn lu ayŏng adơi ta hă anai ñu mă kơnơ̆ng ñu hu kơ prăk đôč yơh. Dah ñu mă bruă. Mă bruă anŭn tăm kiă tơlơi phiăn ñu en, prăk en ƀu dưi mă bruă ôh. Samơ̆ trường hợp ih mă bruă pơgô̆ anŭn ñu phak prăk ih dah. Dah ih hmâo mă prăk hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn anai ñu brơi UN tuh prăk kơ ñu. Yua kơ ƀah mơ̆ UN ƀu thâo wai lăng. Ƀu yơh. Yua anŭn mơi dŏ tị nạn ƀu djơ̆ mơi dŏ tị mă bruă ôh ayŏng adơi. Anŭn anai mă bruă, mă bruă pơdŏp đôč, lĕ mă bruă công khai mơsĕ hăng arăng mă bruă čar arăng tŭ. Anŭn anai hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi đung đĭ, hăng tơlơi ră ruai Dega News, kơ ană ƀôn sang ta thâo hŏk mơak. Anŭn mông anai kâo bơni ta ƀă anai, ta ƀă plơi.